Bon, mes amis ronfleurs, on a finalement la solution à votre problème. On sait tous comment ronfler, c'est vraiment un véritable calvaire, surtout pour la personne qui dort à côté de nous, et des fois même pour nous-mêmes. Avec ce petit kit 2 en 1, anti-ronflement et purificateur d'air, soyez-en sûr, est-ce que vous allez voir, soyez-en sûr, vous allez définitivement arrêter de ronfler. Bon, je vous explique. On ouvre ensemble. C'est lui ici. Donc ça c'est la notice. Oui, oui, oui. Oui, c'est la notice. Bon. Ah, le voici. On ouvre ça comment? Ok. Voilà. Voilà l'équipement, le kit anti-ronflement. Il est là. Ouvrez là et d'après la notice, on met dans les narines. Voilà. Vous voyez, anti-ronflement et purificateur d'air. Donc avec ce kit, vous allez définitivement arrêter de ronfler et de nuire votre partenaire à côté de vous. Merci. Bon. Quand je regarde quand même la notice, on dit qu'après, le nettoyage se fait à l'eau chaude. On dit le nettoyage se fait à l'eau chaude et puis c'est déconseillé aux enfants de moins de 10 ans. Je tiens à rappeler que ce dispositif est disponible chez TTSB Beauty au prix de 5000 francs. Donc il est disponible chez TTSB Beauty au prix de 5000 francs. Et donc pour 5000 francs, vous arrêtez définitivement de ronfler.